Pemirsa, pemerintah Kota Banjarmasin kembali menerbitkan larangan terkait buka puasa bersama pada bulan Ramadan wan kegiatan halal bihalal pada hari Idul Fitri 1442 Hijriah di tahun 2021 ini. Berdasarkan hasil kesepakatan, maka Satgas akan melakukan perpanjangan pembatasan kegiatan warga sampai dengan 24 Mei 2021. Pemerintah Kota Banjarmasin kembali menerbitkan larangan terkait buka puasa bersama pada bulan Ramadan di tahun 2021 ini. Kada hanya buka puasa bersama nang kada dibulihakan, tapi kegiatan halal bihalal pada hari Idul Fitri 1442 Hijriah pun masuk dalam larangan tersebut. Pemberlakuan larangan ini setelah terbitnya surat edaran Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian tentang pelarangan kegiatan buka puasa bersama pada bulan Ramadan wan kegiatan open house atau halal bihalal. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 5 Mei 2021 madahkan, berdasarkan hasil kesepakatan, maka Satgas akan melakukan perpanjangan pembatasan kegiatan warga sampai dengan 24 Mei 2021. Ini sejalan dengan surat edaran Dinas Kesehatan tentang pelaksanaan perpanjangan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat berbasis mikro. Menurut Mahli Riyadi, belajar dari pengalaman tahun lalu, di mana jumlah terkonfirmasi positif meningkat hingga 100%. Sedangkan untuk memastikan kebijakan tersebut berjalan tepat sasaran, maka Satgas akan kembali melibatkan berbagai stakeholder, di antaranya Satpol PP sebagai petugas keamanan, untuk tingkat kecamatan dijalankan oleh camat wan tingkat kelurahan dijalankan oleh lurah. Terkait larangan untuk halal bihalal, terus kayak buka puasa dan perkawinan di saat ini itu seperti apa, Pak? Ya, sesuai dengan kesepakatan Satgas COVID-19 di Banjarmasin melakukan perpanjangan kembali sampai dengan tanggal 24 bulan Mei 2021, dan tentunya di perpanjangan berikut ini ada penambahan item pembatasan, yaitu butir 4 huruf D, di mana adanya salah satu upaya strategi memutus rantai penularan itu, yaitu melarang masyarakat untuk melakukan pengumpulan massa, termasuk kegiatan halal bihalal.